Uninzi lwamantombazana kweli anephupha lokuba ngenye imini angathwala isithsaba sokuba nguMiss South Africa. UToronto Malawi oneminyaka eyi-26 ubudala ngomnye wawo. Kodwa iziphako ezithile emzimbeni wakhe zimenza angabi nakuzithemba. I think another barrier was that I have scars all over my body. So, I mean, you've never seen a Miss South Africa with scars. So I thought to myself, well, imagine me in a bikini, you know, that is scary. So when I decided to enter, I told myself, you know what, I wanted to shake off that fear. uMalawi wangenela olukhuphiswano luka Miss South Africa izihlandlo ezimbini, kodwa zakhatywa izicelo zakhe. Uhlabe ikhwelo ke kwamanye amantombazana ukuba acele umngeni kwimigaqo nemiqathango yolukhuphiswano. If we don't enter Miss South Africa, you know, as the people that feel excluded, you know, then the only people that enter are the people that feel like, you know, they are included in the competition, and we will continuously see the same type of woman being crowned Miss South Africa. Unalisiwe Xaba ngomnye wabo babhalele abaphathi bolukhuphiswano. The 5 pillars we spoke on was representation, beauty standards, empowerment, duty, and social investment. Those are the things that we had questions on, that we wanted to know what as an organization do they stand for and how are they pushing Shudu's platform further in these. Eliqela labasetyhini belidibene nabaphathi bolukhuphiswano kule veki yaye balindele impendulo kule veki izayo ngakwezi ziphakamiso zabo. Ukanti abaphathi bolukhuphiswano khange bafumaneke ukuziphendulela.